Atividade kampaña eleitorál no eleisaun parlamentár tinan 2023 la ho di'ak no susesu. Jurista timoroan Fernando de Carvalho hato'o ninia observasaun ba jornalista Timor Post iha Tribunál Distritál Dili Colmera, tersa-feira, loron 23 fulan Maiu tinan ne'e. Jurista timoroan Fernando de Carvalho hateten, durante kampaña ho eleisaun parlamentár la ho di'ak, mezmu akontese problema ki'ikoan sira iha fatin balu, maibé la grave, entaun ne'e konsidera konsiénsia polítika joven sira iha ona. Situasaun durante halo kampaña, pesoalmente, observasaun ha'u-nian, observasaun polítika ha'u-nian, hanesan ema jurista ha'u dehan katak muito bem, di'ak. Mezmu ke akontese uitoan-uitoan, ou dala, maibé ha'u bele dehan katak hamosu grave entre partidu polítiku ida, partidu polítiku ida lae. Ida-ne'e ita tenke ser konsidera katak konsiénsia polítika ba joven iha ona. No tuir nia, nia hatudu katak tinan 20 Timor-Leste hetan independénsia, joven sira komprende ona saida mak polítika. Aleinde ne'e, joven sira mós maduru ona, hodi lakohi sakrifika fali ba sira-nia an, foti risku ba sira-nia an, apoiu ema ida nia interese, no hanoin ne'ebé hakarak sai lideransa iha nasaun ida-ne'e. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.